Nā, ko te rā tuarua tēnei o te tātāwhāinga kapa haka mana kura tahi o te motu, kei waenganui i ngā taniwha o taua whakataetae ko te tokotoru a Manawa Kotokoto nō Rotorua. Anā, e waewae tapu ana rātou ki te whakataetae nui rā. He ai ki a Orini Tipene Leach i mua tata ake nei, kātahi anō te kapa nei ka eke ki runga i te paparewa. Nā, e mōhio ai tātou ki ngā kōrero mō rātou me hoki atu anō tātou ki Tauranga Moana, otirā ki a Kereama Wright, Kereama. Scotty, koinei te mōteatea a te tokotoru a Manawa Kotokoto, ēnei tamariki i rūmakina ki ngā mahi a rēhia pakeke noa, engari nā te ruarua o ngā tamariki o ō rātou kura, kātahi anō rātou ka whai kapa i tērā tau tonu, mea rawa ake ko tae waewae tapu mai ki Tauranga Moana i tēnei tau. He whakakae hou mā ēnei tama, e whakarite ana mō tā rātou tū tuatahi ki te whakataetae ā-motu. Katoa he uri nō Ngāti Pikiao te nuinga, ā, e kī ana ko te tokotoru o Manawa Kotokoto. O ngā iwi me kī, ko Ngāti Rongomai, ko Ngāti Pikiao, ā, ko Tamatea Tūtahi, Ngāti Kawiti hoki. He wawata noa tēnei i ngā tau ki muri nā te ruarua o ngā kaihaka o tēnā kura o tēnā anō. Engari nō te rangitāmirotanga o te kura o Rotoiti, Rotomā me Whangamarino, kua ao ngā wawata i te rā nei. Tino hīkaka, kei te tino hiahia au te tū, tū i mua i tuku iwi, whānau. Ehara i te mea he kura anahe, engari he whanaunga katoa rātou. Koia te hiranga o te whakatō i ēnei mahi ki ngā uri whakaheke. Pai mā ngā tamariki te ako i ngā kōrero o rātou, wā rātou ake kōrero, ā, wā rātou ake whakapapa hoki. Me te whakahoki i ngā kōrero, i ngā hītori o ā rātou tūpuna. 10 tau noa iho te pakeke o Jodene Malcolm, ahakoa te punua hopo ki ngā weriweri o te whakataetae, Kei te rikarika katoa ki tana tū tuatahi ki mua i te motu. Just try our hardest and just see what we get. Engari pae tū, pae hinga, arā anō ngā hua o te haramai. Cool because I get to communicate with other people from other school that I don't really get to see. He pai ina katoa koe, engari ko te mea nui he whanaungatanga. Oti ake āpōpō te whiore o ngā kapa ka tū, kātahi ka whakapāhotia ngā whakaihuwaka o tēnei tau. Nā Scotty, nā ēnei tāngata taiea, nā ngā kaiwhiriwhiri te mahi nui ki te whakawā i ngā kapa 36 i tēnei tau. Ā, ana, kia tōwaitia te kōrero, Ā, e iwa anō ngā kapa ka tū āpōpō i waenga i a rātou e rua ngā toa o mua, ko te wharekura o Hoani Waititi tētahi me te kura o Manutūkē. Ka wani kē hoki tēnā pūrongo Kereama, tēnā rā koe i ēnā whakamārama āu.